Haino hai ongkhorlaijak soka samungo. Chwng khai tabuk college ni scene tongo. Hwnkha khai tabuk kubui kok wngkha. Borokni naithokmung le mokolno se sotono. Phiyaba tong gwrwng ba character kaham le borokni bwkhano se sotono. Abo wngkha kubui kok. Ready do? Ready, ready. Action. Wngano, bor khna. Haino hai, hai, kwtal project ni samungo. Rwchabwi tongphuru se phainai. Bini rwchapmani thakya, thak khe se thaknai ta. Ready? Action. Sakala tongkhai, ang sanai ta, naidi, ma goron. Ang bo, buma kwrwi, nini ma kwrwi ba, nini ma cherai chikon phuru nono khibi kwlangkha. Ang bo saichung paliya, nono bo naikolnai kwrwi. Ma bodla ma de wngno hwnwi ang bo nini bagwi tujakman se. Tini obo hai wngno hwnwi ang bo saimaya. Atwi sakai, abo khe nwng sao nai ta, ma bodla ma hwnwi nwng tuphano, tini bo ani ma bodla ma wngya. Bwsajwk no bini logi phainai bwsano simi se bo maya khaio. Ano khe samung khai rwo. Ano tini hosunda bai sogwi rikha naidi. Nwng o kokno thanda khe sanai da. Kharmai sija hai khaio. Buji kha da? Kapno to nangya. Ya bahai ta, buji kha da? Kapno twi ta. O, bo hai khe wng tongo da. Bo bora ba twi, ang bora kutuk twi kho ta. Bono bo tini sogwi rikha le tam kha sa. Ya, sokna khom da kwrwi. Sokna khom da kwrwi. Bo se, hoda kene hai se nwng se tei ula ula. Kha kha ta. Sar khna. Bono bisi kha da te sa mane. Bwsa rang se kesen ta. Ai ko mane bini se kesen je. O ke hinai hin phai ma dai to ta. Jai ho samani kok sung ya bo. Padi main jaga thalai maso. Wngya ko ba. Samung, samung, samung. Oro idol cholo ba, idol. Idol ni stage. Semi final, semi final round. Semi final se. Ni ke yang director. Ke yang ke director. Director plus cameraman se. Tabuk khe audition ni bagwi sana, ani already no semi final pai thangkha ta singo. Hai phano announce khe announce khai na nango. Kare, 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 announce kare. O ani khapang, o ani khapang, o ani khapang, o ani khapang. Nono manwi se ang le sikha hamjakmung tamo no hwn. Nono manwi se hamjakna le ang le.